Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jamaah Maghrib yang kepada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Loni mai nato pada sukkuru maraju sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tulu di maneng, koini ritu adisi-disingetta, asagenang wettu nennia to pateppa. Nasabari nato padangkaki ritu hadere ri lalenna iya onrong kaminang malebbi'e ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole ritu siare'gana amala madeceng yang insya Allah mancaji ritu laleng nato pada salama'ki ri lino makkutoparo mopo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja mappatu-patukeng yasengnge pakkasiwiang, yasengnge deceng lao ri idi maneng sebagai umma'na, saba harapanna Nabitta sarekkuammengngi ritu pada engkaki wedding salama ri lino makkotoparo mopo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engka hadir, ri lalenna kitta Sawabul A'mal, makkotopa ritu lalenna kitta Imam Al-Ghazali, ri tujunna pembahasa Asrarus Sholati. Narampi ritu seddi haddese malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri makkedana Nabitta, salasun, engka ritu tellu sewwa-sewwa. Tiga hal yang penting. Lau ya'lamun nasu ma fihinna, yakko napahang madeceng ritu rufa tauwe, deceng engkai ri lalenna iyaro tellue sewwa-sewwa. Kemudian, larakadu al-ibila fi talabihinna. Pasti ritu napalari kencang maneng ritu ontana tauwe untuk lolongeng iyaro appalanna, pallebbirenna. Aga iyaro sini to malebbi engka hadir? Yang pertama naseng Nabitta al-azanu, iyanaritu azan. Jadi azan itu huruf terakhirnya itu nun, ya. Maka tu biasa ro makkeda asam, ya. Ya, ko asam itu macukka. Ya. Ya. Niga naseng asam, ya. Degaga asam ko. Apa macukka mitu ko asam. Ya. Jadi azan, nun huruf terakhirnya. Azan, ya. Yang pertama naseng Nabitta adalah azan, mabbang. Ternyata hadirin saya muliakan, azan itu bukan sesuatu yang biasa-biasa. Termasuk ni ye pertama narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam terkait dengan tiga hal yang sangat luar biasa ritu decenna. Ya. Ternyata azan itu, Bapak Ibu, matanre ladde ritu appalanna. Pertama, yakko engka hadere mabberejama nassabari alena mabbang, katakanlah 300 orang hadir berjamaah. Majeppu iyaro pabbangnge lolongeng maneng bonus appalang pole koro tau engkae hadere mabberejama. Itu hebatnya. Bagaimana kalau 1.000 orang yang hadir? Jadi, de narisserreke ritu onro egana appalanna, Bapak Ibu. Ya. Apalagi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mappammula ritu tama lalenna kuburuna tu pabbangnge, makkeda Nabitta, "Al-muazzinul muhtasibu." Naiya pabbang makkarena Allah e, tania to puji yale, de to makkeda melo yaseng. Ya, betul-betul azan. Tania makkeda melo nappisseng ritu makkeda makanja saddanna. Artinya mabbang karena Allah. Makkeda Nabitta, "Lam yudawwat fi kabrihi wa iza mata." De nanre ule matu ilalenna kuburunna ko basangadie namate. Ternyata jaminan itu, Bapak Ibu, lolongekki ritu allinrungeng pole sesena Puang Allah Ta'ala, yakko engkaki matinulu mabbang, ye, terutama ko masiji. Ya. Selanjutnya juga ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mate tu pabbangnge, atwalun nasi a'nakan. Malampe ritu ellonna pabbangnge. Meskipun Imam Nawawi mengatakan bahwa tania makkeda matanre tongeng ellongnge. Aga katana menurut Imam Nawawi, makkeda iyaro matu pabbangnge ri esso ri munri matanre-tanre onroanna. Iya. Dan merasa bangga, hadirin saya muliakan, nasaba engka ritu tuli mabbang okko ri bo'na lino selama hidupnya. Magina ellonna to nala dasar Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda matanre malampe ellonna, iyatu idi rupa tauwe, termasuk idi Ogi'e, biasa tu ko engka tau nabanggaka alena, masennangngi, mario dan seterusnya, biasa tu makkeda tau, "Menre bawang ellonna sijakka." Kan begitu. Artinya, padahal ellonna makkomaro modelena, de to makkeda tattambai seddi metere, de. Tapi makkeda, "Wah, menre bawang ellonna sijakka." Ya. Begitu ya. Berarti hadirin saya muliakan, ero matu ri esso ri munri makanja onroanna, mario pineddinna to mabbangnge. Sayangnya adalah, yakko ko masiji, tasseddimi tau wedding mabbang ilalenna tasseddi wettu. Itu sayangnya. Ya. Seddi tommi wedding makkama. Cobana ro makkeda, "De, bagi dua bawang ni. Taroni ya mabbang. Idi kama." Ternyata tidak begitu. Nasaba engka adanna Nabitta makkeda, "May yu'azzinu fahuwa yuqimu." Nigi-nigi tau mabbang, iya toro kama. Nah, perlu ye iperhatikan ye. Pakkulingi paimeng, "May yu'azzinu fahuwa yuqimu." Nigi-nigi tau mabbang, iya toro kama. Nah, berarti narekko tania idi bang, aja tappalla yolo koro kama. Ya. Pangkato tu biasa makkoro, silalona lalo tama ko masiji e. Beh, tappa maju anggota. Kama. Iya, kama. Iya. Gangkanna engka biasa ri masiji dua lalo tau kama, makkasamang. Seddi ko kanang, seddi ko kiri. Lettu maneng kame'na. Pura mani nappa itanai makkeda, "Magi di takama?" Naseng, "Yabbang." Wah, cocok iye. Cocok iye alasanna. Saba nigi-nigi mabbang iya to kama. Sisenna itanai ero seddi, "Maga to sidi takama?" Naseng, "Maseka wettue." Wah, iyene. Iyene hadirin samudakan iye. Makanya juga itu idi pabbangnge aja temessu pole ri masiji'e sebelum terlaksana iyaro sempajang purai ibangngi. Purai ibang. Yang kita azankan itu. Magi nasaba iyaro nadapi matu wettunna kame, mesti alena kame. Tapi biasa tongka pabbang teddeng-teddeng. Ije lao pabbangnge. Kikuru nasu saliweng. Makruh hukumnya, Bapak Ibu, menurut anre gurutta pappikkie. Makerro hukumna pabbangnge messu pole ri masiji'e sebelum terlaksana iyaro sempajang purae nabang. Ya, makanya itu pabbangnge standby ki. Ya, di sinilah tempatnya. Ya, pada pabbatta idi, ko pura mabbang koni, ya. Tapi sebaiknya, i pabbangnge saliwengngi monro mabbang. Kanja'na. Aja na ko kamara'e. Magi Bapak Ibu, mega bahayana. Apa yakko dalam ruangan orang azan, wedding jaji engka gau-gau'na laingnge selain daripada mabbang. Wedding jaji mateng mabbang, ya, mangka muto HP-na nakatenni. Mattengangi mabbang, cenga-cenga kiri kanan, yase dan sebagainya. Ya. Biasa lalung ke pabbang, de'na baju-baju. Wah, asa de' to ka mitaka. Wah, itu. Jadi, padahal azan itu, Bapak Ibu, engka ade'-ade'na. Ada aturan-aturannya. Ya. Baka biasa engka pabbang, purapi mabbang, napolo majjenne. Wah, persoalan to iye. Tapi de' to kapa idi ko mai pangkajenne makkoro. Ya. Purapi mabbang, napalari majjenne. Kenoki nasenapa ka melo majjenne? Berarti de' najjenne una iye nabbangi. Pada hadirin saya muliakan, sikanja-kanja'na, majjenneki jolo nappa mabbang nasaba magi, de'na to massu pole ri masiji'e sebelum terlaksana iyaro sempajangnge. Ya. Jaji narekko de' tona najjenne jolo, de' tona nawaju-waju, mabbang, aga namelo kajajiang. Jadi, ini penting, hadirin. Artinya hal-hal biasa sebenarnya, tapi ini penting kita perhatikan. Ya. Itu, Bapak Ibu. Nah. Tapi ya ko saliwengki mabbang, saya kira itu aman. Karena pasti kita merasa kayak ini, tak aja tahu, ya. Nah, itu, Bapak Ibu. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, iyaro pabbangnge standby konrona, ya, ko melo ritu, pura ritu mabbang, supaya na matu kamai, Bapak Ibu. Ya. Nah, saya kembali tadi ke pertanyaan itu bahwa sayangnya adalah seddimi tau wedding mabbang, seddi tommi tau wedding kame ilalenna tasseddi wettu. Ya. Kecuali ko pura mabbang ero pabbangnge, tappa wae maseka ladde kasi lo WC, sipute wettanna. Maka takko WC, de'ga kareba. Ah, itu bisa digantikan. Tesselleni pa, kui tajeng masessa toki. Ya, mattajeng, weddinni iselleko makkuniro, ya. Itu, Bapak Ibu. Nah, selanjutnya idi maneng ke hadir, aga na wedding pale idi ilolongeng. Apa ceddimi mabbang, seddi tommi kame. Terutama pi idi makkunraie. Ka idi makkunrai kan de to mabbang. Tabe, Ibu? De to mabbang tu idi makkunraie? Ya. Itu si makkeda, makanja mo je saddakku taru coba-coba jolo. De nawedding. Ye. Nah, engka lalenna. Engka lalenna, hadirin yang saya muliakan, nawedding to idi namu de to mabbang, namu de to kame, wedding tokki lolongeng appalang maka ega. Jadi, tania appalang mega, appalang maka ega. Berarti banyaklah. Tuh. Pikkugi carana, hadirin yang saya muliakan. Supaya saro manekki, saro pabbangnge, saro pakkame'e, saro toi tau maringkalinge bang. Carana sini tu malebbingki hadir makkeda, iya maniro idi fogau ibaliwi banna yero pabbangnge. Aga yaseng ibali? Agi-agi napogau iyaro, asenna aga nabaca ero pabbangnge, iyatoro idi ibaca ko purani. Ya, misalnya engka pabbang makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ah, makkeda toni, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah." Nah, itu ribaca. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, itu nari ibaca. Ya. Kecuali hayya ala sholat dan hayya falah itu kita baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makanya itu Bapak Ibu, yakko mabbangi tauwe aja lalo nengka mabbicara. Aja lalo nengka mabbicara. Aja to tapabbicara tauwe. Aga yaseng? Aja umpabbicara tauwe. Biasa de to melo mabbicara, engka tanaiki. Makkeda, "Magani wae?" Nasawae larini. Nasawae engka kampong makkukkuae asaureng wae, bangsana ko allekkuangngi. Asaureng wae napakkampongnge. Ya. Karena wita onna mabboro. Ya. Ya, celup, ya. Itu. Ya. Jadi terpaksa mabbicara. De sitongenna namelo mabbicara sama babbangi, tetapi engka pabbicarai. Ah, jadi makanya itu tabe, yakko de tona penting ladde, kalamangenna matu purapi massempajang nappa to tudang-tudang. Kaji ro melo taningekki. Begitu ya. Begitu Bapak. Apa itu sih narekko de nibaliwi, naseng matu sombong. Matu de menggotai wenni mana tu. Tappa makko penilaiannya. Maga na naseng na wenni mani ko tu. Bettuanna de na menjauhkan. Itu Bapak. Jadi makanya itu sibole-bolena supaya hadirin yang saya muliakan, yakko mabbangi pabbangi saro manekki. Nah, karena kita menjawab, ibaca tuyur pada-pada bacana pabbangi, kecuali hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, tabaca la haula wala quwwata illa billah. Nah, aga wasselena Bapak Ibu, aga palanna? Makkeda Nabitta napodangi makkunraiang riolo sahaba-sahaba Nabitta wettuero, yakko naseng mengkalingai bangnge mabbaca pada-pada bacae, fa inna lakunna bi kulli harfin alfa alfi darajat. Nasaba yakko baca naseng makkoro, Anda akan mendapatkan pahala beribu-ribu pahala. De nakkasi sebbu Nabitta makkeda massebbu-sebbu. Iya butuh ku sisebbu mi risseng gangkai. Tapi makkeda Nabitta alfa alfi darajat, massebbu-sebbu derajat. Pada saat itu hadirin saya muliakan, nengkalingi Pangulutta Umar bin Khattab. Wai, egana palanna iye ku makkunrai bali bangnge. Jadi makkutana Pangulutta Umar ko Nabitta, "Hadza linnisa'i." Ini pahala untuk perempuan. Fa kaifa lirrijal? Pekkogi ko urane bali bangnge? Makkeda Nabitta, "Di'fani ya Umar, malebbi kadua pi iya ko urane bali iyaro bangnge." Iya ko massebbu-sebbu appalanna ko makkunrai, ko urane bali bangnge massebbu-sebbu, massebbu-sebbu. Jadi, biasa kena siaga ni. Jadi makanya tabe Bapak Ibu, sibole-bolena to mammekko. Kita diam pada saat itu azan, terutama ko ki masigi e, lalenna masigi e. Supaya loloki derajat massebbu-sebbu. Bettuanna malebbi ladde tu tau narekko nabali bangnge. Itu Bapak Ibu. Nah, sininna tu malebbi ki hadir. Kemudian yang kedua, naseng Nabitta, amal yang paling banyak pahalanya seandainya naisseng maneng tau ero, pokokna nagaspolni ero otona, motoro'na untuk lolongi ero. Yang kedua, naseng Nabitta, as-safful awwal adalah mendapatkan saf pertama di masjid itu. Jadi, iyatu hadirin saudara, seddi to kelebihan ilolongeng narekko saf pertama yang tettong. Ya, saf pertama. Nah, itulah saf yang paling hebat sesungguhnya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khairu sufufi rijali awwaluha." Na iya sikanja-kanja'na safna saf uranewe, iyaro pertama. "Wa khairu sufufi nisa'i akhiruha." Na iya sikanja-kanja'na safna makkunrai kaminang marimunri. Nah, ini saya menjelaskan sebentar. Jadi hadirin yang saya muliakan, iya ko orane saf pertama, iya ko makkunrai saf terakhir. Tapi ini perlu penjelasan. Aja lalo ki nakasalah paham. Makkeda iya ko makkunrai saf kaminang marimunri, pekkoni ko masigi maloang. Maloang na malampe. Berarti iyaro makkunrai musti ko rumah iyaro. Cappa'na ladde, iya ko sesuai iyaro haddese. Jadi makkeda Imam An-Nawawi, makkutoparo Bin Baz itu menjelaskan bahwa iyami na berlaku iyaro hukumnya, iya ko iyaro masigi e, de gaga pallawa-lawana makkunrai sibawa uranewe, kemudian macike onronna. Maka itu berlaku. Yang paling afdal memang kaminang marimunri, nasaba namu marimunri sicawa itu muto. Apalagi marioloe. Sehingga ulama kita mengatakan, yakko engka mua pembatasna, bangsana idi masigi taiye, dan sudah seperti itulah sekarang masjid-masjid modern. Nah, itu rata-rata engka pembatasna. Iya ko engka pembatasna, na detto na sigaru uranewe sicawekeng ladde, makkeda anu kita berpikir, hukumnya itu berubah seperti hukumnya safnya laki-laki. Iya motoro marioloe malebbi safna makkunraie, kemudian yang kedua, ketiga, sampai seterusnya. Itu Bapak Ibu. Itu. Nah, pertanyaannya adalah, magi na malebbi iyaro saf pertama, Bapak Ibu? Pertama adalah itu menunjukkan kesungguhan kita dalam beribadah. Apa de gaga tau wedding lolongeng saf pertama iya ko marimunri engka. Apalagi ko massebboi. Ya. Bangsana di masigi takkoe, ina marimunri kita ter saf kedua, saf ketiga yang iya. Ya. Jadi, yang mendapatkan saf pertama itu adalah orang yang betul-betul lebih awal siap untuk beribadah. Ya. 2 hari yang lalu itu kita lewat di depan masjid, salah satu masjid di Rappang itu, engka koro nappai kapang pura tette 5. Weh, kan itu tudang koro sideppe'na manare mattajeng untuk massempajang maghrib. Wah, luar biasa. Apa tudang-tudang? Insyaallah. Iya. Kau saya kata maju luar biasa. De' metona, samanna metona, 90-an, ya, persen. Akhir mani diteliti. Ya. Itu kesungguhan. Yang kedua, magi nasabari malebbi saf pertama, nasaba saf pertama itu yang paling dekat dengan imam. Magi narekko macaweki pole imangnge? Pertama kelebihanna, rite secara langsung kedo-kedona imangnge. Ya. Dibanding ko mabelaki munri, de' nengka rite kedona tu imangnge. Yang kedua, manessa yangkalinga bacana imangnge. Yake munri, de'na manessa. Ya. Apalagi engka tona sadda masiji pole laingnge. Ah, biasa ke bagoro. Iyaro masiji laing makkeda Allahu Akbar, alena kelo. Mabela pole ko imangnge. Yapa kuki saf pertama, apalagi ko kuki sisaki munrina imangnge, de' gaga salah. De' gaga salah. Asal kedo imangnge, kedo toni. Kalau misalnya kita jauh, hadirin semuanya, wajib jaji tokkoni imangnge pole roko'e, nappaki roko. Sebenarnya kan dari itu. Iya, apalagi ko de' tona namaraja saddanna masiji kan. Biasa kan masiji yolomi kesaddan dulu dia, aku ini ko ya alhamdulillah. Sampai di belakang ada speaker ya. Itu ya. Nah, kemudian yang ketiga, kelebihannya yaitu saf pertama, isalawaki ko ri Puang Allah Ta'ala di mereka. Makanya Nabitta, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alas saffil awwal." Naiya Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna nasalawaki ritu saf pertama. Wah, agi sasalawa. Iya ko Puang Allah Ta'ala massalawa berarti napaturuki pammase maraja. Saf pertama itu disalawaki ri Puang Allah Ta'ala. Malaikat massalawa, nillau doangekki. Iya ko malaikat millau doangekki, Bapak Ibu, de'na gaga bata-batangenna ritu. Atarimangenna ritu paddoangengnge. Sebab itu malaikat de' gaga dosana. Iya, de' gaga dosana itu. Satu-satunya itu, ya, makhluk Allah itu tidak pernah melakukan kesalahan adalah malaikat. Makanya itu biasa ku engka tau makanja ampe-ampena, makanja badan, makanja malaikat. Kedua dia orang kena minta malaikat. Betul kan? Begitu hebatnya orang kalau selevel dengan malaikat. Ketahui kan, jangan anak-anak mantap malaikat, lebih mana? Begitu ya. Jadi itu, salawakiki. Hadirin yang saya muliakan. Jadi narimakkuannanaro sibole-boleta ritu loki malai saf pertama. Iya. Dan saf pertama itu tidak ada istilah titel. Makkeda punggawai mi wedding mariolo, tidak begitu di masjid. Tidak berlaku itu. Nah, kecuali yang di belakang imam itu memang ada aturan-aturannya, maka dia munrinna imangnge, persis munrinna imangnge adalah orang-orang yang dianggap mampu menggantikan imam pada saat terutama ke darurat atau membutuhkan bacaan imam dan seterusnya. Makanya Nabi itu mengatakan, "Liyalini ahlamukum wa alamukum." Taro lalo tu engkai maddeppe ko munrikku, iyaro macoa-coai bettuanna manuana pikiranna. Kemudian matanre-tanre paddissengenna, ero menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab magi kalau darurat, dia yang harus bertanggung jawab. Ya. Uppanna engka masalah, hadirin yang saya muliakan, alena. Berhalangi imangnge, alena tanggung jawabki. Nasaulle mo ya tanggung jawab ko loro nasa. Ko mangaribi, issa subuh, ayo subuh Jumat toni, ya, angka-angka, ya. Karena biasa imam itu berhalangan, Bapak Ibu. Engka baru-baru kemarin, ya, di Sulawesi Tengah, ya. Tapi untungnya itu, pura massempajang subuh tauwe, massikkiri'ni, itu langsung meninggal dunia. Ya. Itu langsung meninggal dunia di tempatnya itu, di masjid, salah satu masjid besar di Palu itu. Ya. Ya. Ustaz As'ad Hasan ini. Itu meninggal dunia pada saat berzikir. Pura massempajang tau subuh. Banyak orang mengatakan inilah kematian yang dirindukan. Luar biasa ya, pura massempajang oleh Bapak Sri lagi. Kenapa bisa seperti itu? Karena selalu sholat. De'na wedding sala adanna Nabitta makkeda, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi," mate tassiddi itu sangat tergantung dengan kebiasaannya. Ya, luar biasa. Nah, kemudian Bapak Ibu, cuma iyaro ko saf pertama, yonroi tabe, ini kita ingatkan juga, iya ko saf pertama yonroi, namega saf munritta, ko de'to gaga maseke, aja moto masija ladde madde. Sampai yajjulengka-julengkaiwi salangkana tauwe, munri menta denne songgo'na tauwe. Nakenna aje. Giling tu tauwe, tu masa gitu tauwe. Tali tabau songgo'ku na. Ya. Aja moto tappa tasalai manda. Ya ko pale de'to maddoa bersama, karena mungkin seperti itu pemahaman kita, atau tidak mungkin jolo, sabar-sabar mungkin jolo. Kalau mana masa sagena matu konrongero, nappa kita beralih, ya, kita keluar supaya aman. Ya. Apa giling tu tauwe? Tona sanggote mariolo toni tudang. Maka sija na makana mana tau pattentang. Nah, itu kan, itu jadi, ini penting ya, kita pahami secara besar. Engka yaseng budaya mappatabe, ya. Idi Ogie matanre, itanrere iyaro yasengnge mappatabe. Ade'ta idi iyaro Ogie mappatabe. Patabe-tabe. Ai cuma ronjo-ronjo. Ya, patabe ki. Itu ya. Nah, terakhir, hadirin sunnah kena Nabitta, hal yang sangat luar biasa pahalana yaitu al-ghuduwu ilal jumu'ah. Makkele-ele ki ritu lo majjuma. Maderri tu yangkalinga haddese'na, makkeda, "Man raha kussa ila jumati fis sa'atil ula." Nigi-nigi lo majjuma pada jam pertama, pada lona makkarobai seddi onta loppo. Pada jam kedua, pada lona ritu makkarobai seddi sapi loppo. Wa fis sa'ati salisa, yakko jam ketiga najokka, pada ritu makkaroba seddi bembe. Ya. Fis sa'ati rabi'ah, pada lona yang keempat, jam keempat, pada lona makkaroba seddi manu. Wa fis sa'ati khamisah, pada jam kelima pi, pada lona faka'annama qarraba baidah, pada lona makkaroba seddi tello. Nah, pertanyaannya, jam pertama itu kapan? Jadi, ko melo ibagi, hadirin saudara, itu jam 8. Jam pertama itu jam 8. Jam kedua jam 9. Jam ketiga jam 10. Jam keempat jam 11, jam kelima jam 12. Ya, kemudian bagi jam ini. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, hari Jumat itu dulu, iyaro riolo-riolo ro mai tomatoatta, memang napogau iyaro. Sehingga kalau hari Jumat itu de metto gaga kegiatanna kecuali betul-betul persiapan untuk sholat Jumat, Bapak Ibu. De metto gaga. Nasaba mele metto jokka. Apalagi Bapak Ibu, iya ko engka tau, hadirin saya muliakan, de nulle makkarobai onta setiap tahun, Bapak Ibu, salah satu hal yang kita bisa lakukan adalah assala esso Jumai loki mele majjuma tette 8. Dena tungke tau makkaroba onta, tapi setiap minggu, Bapak Ibu. Jadi engka tu tau de nengka naggere onta, de nengka naggere sapi ri wettu Idul Adha. Tapi ada orang mendapatkan pahala kurban lebih banyak dibanding orang yang berkurban itu. Ya. Nah, jadi ko Juma pemeng matu ye. Kade melo kalau appala karoba onta. Ya. Pokokna ini te aruang kana koro masigi. Agi pugau, Bapak Ibu? Iya pakkutana, agi pugau? Itu banyak. Pertama, iktikaf. Iyana to tama ke masigi, makkedaki uniaki iktikaf karena Allah. Yang kedua, massempajang sunnaki. Yang ketiga, mabbacaki Quran. Yang keempat, seterusnya bisa berzikir, bersalawat, istighfar. Banyak, hadirin saya muliakan. Atau ibantu massering petugas masigi e. Idi patuai kipas angingnge. Coba nangka genrang, ini magenrang. Jadi olo tu tara tangka genrang, itu buku de. Abbia mani tu genrang. Jadi olo kedua genrang, tette genrangnge, oh, subuh dua rakaat. Lore kappai tette, oh, patang rakaat. Assara kappa tu, mangaribi tellu. Jadi setelah siara kana mangaribi tellu, mati tellu. Biasa iyaro genrangnge, Bapak Ibu. Tapi saya lihat di Manggusuang itu yang apalagi ya, masjidnya begitu kayak Imam Lambeo itu masih itu genrang Maluku. Maluku itu genrang. Ya. Itu masih digunakan itu. Jadi hadirin yang saya muliakan, ini tiga hal yang saya kira penting untuk kita perhatikan semua. Mudah-mudahan insya Allah kita bisa mendapatkan ini, terutama tadi ini kurban. Ya. Ya, jadi namuni yang ketemu akhir sebagai kemampuan, insya Allah kita akan juga mendapatkan pahala kurban unta, kurban sapi, kurban bembe, dan seterusnya. Ya, itu Bapak Ibu. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan itu, yang pada akhirnya kita akan mendapatkan posisi terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurang mohon maafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.